Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Marmaris'teyiz. Bu videoyu Temmuz ayında çektik. Hava çok sıcaktı. Biz de Marmaris'e ilk kez geldiğimiz için sahil boyu öncelikle plajları bir gözden geçirmek istedik. Sahilde bir ileri bir geri yürüyüp durduk. Kendimize en uygun yeri seçmeye çalıştık. Şu an saat 9-10 civarı. Biz erken saatlerde Fethiye'den gelip biraz Marmaris'i gezmek istedik. Akşam da Göce'ye gidecektik. Gördüğünüz üzere yürü yürü yol bitmiyor. Aslında daha fazla yol yürüdük ama o kısımları çekmedik. Bu sahilin en başına doğru yürüdük. Daha sonrasında şimdi izlediğiniz bazı kısımları çektik ve aşağıya doğru geri döndük.
Burada sesi kapatmak zorunda kaldım çünkü arkadan müthiş bir gürültü geliyordu. Neyse ki sonunda kendimize göre bir yer bulduk. Şemsiyenin altına havlularımızı serdik. Aslında biz çok kumun üzerine havlu sermeyi seven bir çift değiliz. Çünkü Temmuz sıcağında o güneş kumları öyle yakıyor ki size kumlardan dalga dalga sıcaklık yansıyor. Biz bu plaja bir ücret ödemedik. Bizden kimse gelip bir ücret talep etmedi veya biz bir yere yönlendirmediler. Buna biraz şaşırmadık dersek yalan olur. Çünkü bugüne kadar gittiğimiz tüm plajlardan bizden ücret talep edildi. O yüzden bir bekledik ama böyle bir şey olmadı. Su güzeldi, ortam güzeldi. Bazen birileri balık var diye çığlık çığlığa denizden kaçsa da bize balık denk gelmedi. Maşallah. Maşallah ya. Burada imam ezanı o kadar güzel okuyordu ki ancak bir kısmını çekebildik. Gerçekten mest olduk. Durup sadece onu dinledik. Hocam ağzına sağlık. Vallahi müthiştin. Keşke tüm imamlar bu şekilde ezanı okuyabilse. Gerçekten biz mest olduk. Şimdi neredeyiz? Şimdi Marmaris'in meydanındayız. Biz buradan Marmaris Kalesi'ne çıkacaktık. O yüzden plajdan erken ayrıldık ve Marmaris Kalesi'ne doğru yola çıktık. Şu an Marmaris Kalesi'nin içerisindeyiz. İçerideki müzeleri geziyoruz. Birazdan parça parça size bunları göstereceğiz.
Marmaris'i de, Marmaris Kalesi'ni de biz çok beğendik. Şu an turumuzu bitirdik ve kaleden aşağıya doğru iniyoruz. İki farklı yerden de kaleye çıkılabiliyormuş. Biz bu yoldan çıkmamıştık. Şimdi bu taraftan iniyoruz. Olumsuz söyleyebileceğim tek şey tabii ki de trafik. Biz arabayı park edip buraya gelene kadar gerçekten çok zorluk yaşadık. Aynısını biz Kalkan'da da yaşamıştık. Kesinlikle araçları park edecek bir alan maalesef yok. Bu da sadece tek bir dezavantajı olsun. Geri kalan her şey mükemmeldi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.